Hayırlı uğurlu olsun bacım. Sağ olasın beyim. Keşke ablan da burada olup görseydi. Allah'tan acil şifalar diliyorum ona. Amin. Sağ olasın ana. Bir evladım vardı. Şimdi 2 evladım oldu Korkut Bey'im. Benim de gayrı bir kız evladım oldu. Dahası var. Biri daha vardı. Orada benim gibi onları gizlice dinleyen biri daha. Kim? Kim olduğunu göremedim. O da beni görmedi. Nasıl olur? O vakit kimin adına çalışıyor bu adam? Obada bilmediğimiz başka şeyler dönüyor Efrasyap. Gittiğinde bunların ayağına etraflıca konuşun. Bir de ona iyi bir hediyem olduğunu söylersin. Ertuğrul'la Atabey Ertokuş. İkisi gizlice bir yerde buluşacak. Tandır Tepesi'nde. Gayrın o yana düşen ikisinin kellesini almaktır. Keşke bu mutlu günümüzde Ertuğrul da yanımızda olaydı. İnşallah düğünümüze gelir Hayma ana. İnşallah kızım. Hayırlı geceler. Bana da müsaade ana. Gün doğdu. Oğlum, bu güzel günün hatırına Selcan'la bir kere daha konuşmak ister misin? İstemem ana. Ben diyeceğimi dedim. Bitti. Allah rahatlık versin. Beyim, pusatın yeni avlara mı bilenir? Pusatım elime tutuştuğu günden bu yana hiç avsız kalmadı ki. O her daim cenk hazır.